Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bak saboh uroe geujak seumbahyang jeunazah. Sigohlom geumulai seumbahyang, tiba-tiba ikheun lé ureuëng, "Wahai Rasulullah, ureuëng nyang droeneuh seumbahyang nyan adalah orang yang banyak utang. Utang kamoe gohlom glah, ya Rasulullah." Geupaleng Rasulullah hana jadeh geuseumbahyang. Dum na lé manusia gara-gara teumeu'ah uroe nyoe. Payah dihu lé gob malam-malam payah keureuja. Dihu lé gob teungoh-teungoh ibadat payah teubiet. Dihu-hu lé gob gara-gara lé nyoe tidak bebas dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Padahai gaji geutanyoe leubeh le, harta geutanyoe leubeh le. Ini semuanya penghancur geutanyoe gara-gara ada sifat tamak, serakah atau sifat babi nyang na lam diri geutanyoe. Padahai gaji geutanyoe na 40 juta, man utang na meusireutôh juta. Gara-gara teumeu'ah. Meupayah keureuja teuk malam-malam, nyang catah malam taéh keudroe taibadat siat. Meusahabat-sahabat khalifah Rasulullah jameun cukup raya geumat nanggroe. Tapi geurumpok cit ibadat kepada Allah. Tapi geutanyoe ka ihu hana tateupeue nyan. Nyoe uroe nyoe ka meurajalela bak geutanyoe. Putra kredit. Troh bak bajée ka kredit. Troh bak leumari rumoh ka kredit. Tanyoe hana tateupeue apa penyebab gara-gara geutanyoe memperbanyak utang dalam hidup. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bak saboh uroe geujak seumbahyang jeunazah. Lheueh geuseumbahyang jeunazah, sigohlom seuleusai, sigohlom geumulai seumbahyang, tiba-tiba ikheun lé ureuëng, "Wahai Rasulullah, ureuëng nyang droeneuh seumbahyang nyan adalah orang yang banyak utang. Utang kamoe gohlom glah, ya Rasulullah." Geupaleng Rasulullah hana jadeh geuseumbahyang. Nyan ban persoalan utang. Akhirnya beudôh Saidina Ali berkata, "Ya Rasulullah, sayang keu jeunazah nyoe hana neuseumbahyang, ya Rasulullah. Biarkanlah lôn yang akan membayar, menanggung utang si mayat nyoe." Barô geuseumbahyang lé Nabi. Singoh meurumpok Rasulullah ngon Saidina Ali, "Wahai Saidina Ali, utang ureuëng barô ka lheueh tabayeue gohlom?" "Gohlom, ya Rasulullah, lôn hana péng, hana harta. Gohlom na rezeki, ya Rasulullah." Singoh meurumpok lom ngon Saidina Ali, "Wahai Saidina Ali, ka lheueh?" "Gohlom, ya Rasulullah, gohlom na harta lôn, hana ngon peue lôn bayeue lom." Lhée uroe meutrok-trok dayang, uroe keupeuet geujak bayeue lé Saidina Ali, barô neupeugah, "Wahai Saidina Ali, na tatukon lôn, lôn tanyong bak gata sabe pakon, lôn kalon manyét nyang lôn seumbahyang baroe sabe-sabe dalam siksaan Allah gara-gara utang gohlom teubayar." Ini gara-gara sifat tamak uroe nyoe. Ureuëng nyang na gaji 1 juta, na utang 3 juta. Ureuëng nyang gaji 10 juta, na utang 20 juta. Ureuëng nyang na gaji 40 juta, na utang 50 juta. Meuihu teuk ngon ata-ata gob roh tacok. Itu tandanya geutanyoe ka diboh pak. Nyang hana tateupeue droe teuh, tapike mantong gagah that udeb geutanyoe, mantong dihoreumat geutanyoe, mantong mulia kita, padahal kita ka diboh pak lé ngon geutanyoe untuk dihu-hu payah takeureuja uroe-uroe malam. Naudzubillah, summa naudzubillah.